Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no es tuaj Nyab Laj zog ntawm no na, lub tsev pem kuv caj qaum no, tab tom yuav muab ntxuav, yuav qaib los tso na. Kuv tuaj nyob ntawm no ces tuaj pub ntses thiab tuaj pub qaib na. Zaum ntshe yuav ua hauj lwm ntawm no tsib rau lub hlis mam mus tsev na. Ces nej sawv daws nrog kuv saib saib tuaj no ho ua lwm dab tsi no ces tso rau peb sawv daws tau saib. Txoj hauj lwm no kuj tsis khwv thiab, tag kis no wb ua 5 teev los txog 7 teev no ces pub qaib tag ces hnov noj tshais tag ces kuj so thiab xwb na. So chim lawv kom ua dab tsi mam ua, nyuam qhuav tuaj no ces tsis tshua tau paub lawv cov hauj lwm tas thiab na, ces yuav tos lawv coj yus xwb. Ces hnub no tej zaum yuav kho lub tsev no, yuav ntxuav lub tsev no kom huv huv, yuav npaj tso qaib thiab. Sawv daws nrog kuv caum saib saib, kuv tsom cov qaib thiab tsom tej chaw kuv tuaj ua zog ntawm no. Ntawm no ces yog nyob rau ntawm Npab Neeg, Npab Neeg nyob qab Has Nuam ntawm no. Hnub no ces tuaj nrog Nyab Laj nyob, teb chaws txom txom nyem zoo li no xwb os, sawv daws lam saib na. Ces kuv mus coj peb mus saib cov qaib, kuv tuaj pub ntawm no rau peb pom tias cov zoo li cas no ces sawv daws nrog kuv mus saib os. Tej chaw no puav leej yog chaw yuav npaj yug qaib xwb na. Tau luag vam meej luag muaj tsev ob peb tshooj los luag txiav txim siab ua tej chaw tus tsiaj no ntau tiag tiag na. Wb nyob no muaj tsib tsev qaib ntseem nkaus xwb na. Ib tsev laus ho ob tsev, peb plaub tsev poj na. Cov ntawm no mas tau plaub tsev tsib tsev li na. Tau luag vam meej los luag yeej puav txawv peb Hmoob na. Peb Hmoob ces daim teb nkaus xwb ces tsis vam meej. Lub pas ntses ntawm no yog lub wb yuav pub ntses na. Tus tsum wb nyob ces yog lub pas ntses ntawm no. Pas ntses no kuj loj kawg thiab. Ib chaw ua hauj lwm ces ua pub ntses thiab tuaj pub qaib xwb. Coj sawv daws saib kuv mus saib tom qhov chaw nyob na. Txhua yam tej no ces lawv yeej lab camera tas ces yus txhob txhob pob kiag na, tus twg ua zog twg txhob pob na. No cov kav pub qaib, saib cov lau qaib, cov lau qaib no coob tiag tiag, coob no ces yog tsev no yog lau nkaus xwb, tsis muaj tus poj li. Ob chav tom no kuj tsis tau tso thiab. No ntawd ces plaub tsib puas tus, lawv laus kiag xwb. Qaib no ko taw loj tiag tiag, ib txhais puv nkaus tes, ib txhais tes puav tsis tag ob txhais taw. Sawv daws kuv saib li no xwb, saib li no xwb, lwm zaus tsom lwm yam rau peb saib na, tsis pom qab ua dab tsi li lawm. Kuv nyob laj zog ib ob xyoos tso mam rov qab mus tsim kho yus lub neej, hloov pauv yus kev khwv noj khwv haus.